you know? How come is it Ken is asking in the voice? Oh, Kali, I think the company, the name was Kali, but it's a plant for me. We drop the letter to the, then we drop the letter to the congressman. Osambari me a Kelensaio, kede ua karech e kau a di medengei el kmo ng turkang, te ulabangalel me a bong me a ngak a kuk bo er a soak. Kebesengei, ungil el sils el mei er kid el rokui el mo sebeched el kuk tune in el mei er tia el tokubets el program er a Kausisechakl. Ia, e ki bo mo muchel, ak kora di aiamar el mo er a rokui el okiak er kemam el diak el tebemam el kuk mei er sel mlo merek el temel a Kausisechakl er a ongeua el ureor. Kot el uchul e ng di ta el kambes a kekerei el chad e kemam a meklou el chad me se er a tobed a tekoi er a buai el uasei ng mla mo er ngii tia el mekngit el rakt. Ki mo oltirakl a ikel tekoi el ki modengei e kemam a kot el ki bo mesicher a ki merael. Ki bo er a ngiluu se kid el precaution e uasei ka me dongull e desa a kabelment er kid el uasei ng mekerang. Oltirakl a tekoi er a EOC me a rechad el oungerachel e te uasei ng diak. Tirke el mle meketiit el ngar er ngii a rakt el lolab a chelsimer er a hospital. Tirke el 23 el mechad el tir a mle mengedecheduch er tirke kid el lolab a rakt, mla check a 29 er tir a negative. Me ng ua el selebechakl a beluu. Sei kid a sebecham el nguu el meskid a rechad er a okiak er a Kausisechakl me a kureng el uasei kom kongei el obengkemam el uasei a life er kid el rokui a meklou a belkul. Especially ua ikemam el mle ngelakl er sel sils a oltirakl a tekingel a demak er a melachel el beluu el uasei kemam er chelechang a ngok er a maintenance stage. Tirke el mo er ngii a ngerang a ki. Me ak kmal mereng a suliu e oreng el uasei kom somiu el kongei er a sel kuk mlo merek el sandei er kemam e kede omuchel er a sils el mera. Me ng ak nguu tia el techall e lmuut el kmal mereng a sulel a Kambes el ngii a host er tia el terung. Me ngka el rubak el aki mo olengull e mei e ngii a di obengkemam. Klou a belkul el mei er tia el program er a Kausisechakl, Mister Wilter me a Ngirmang Moses. E a kede mo omuchel er a program er kemam me ng a kot, a kuk telkib el miteklii tia el cheldecheduch er chelecha el sils. Me a dersi a olkiung el mo er a Ngirmang Moses Uludong. Me kuk mo ochotii sel mo omdasu er ngii, ng klou a belkul tekoi el bo dosaod er ngii er chelecha el taem el dengar er a Kausisechakl, me ak bo meskau a teruich el buum, me ak smaod a ikel soam. E ngak me a Kambes a kulengit me a lengar er ngii a kermam me aki di mo er a delongelel ngka el rubak. E mo merek er kau el mo er ngka el rubak. Me a ungil odosong e a Olbiil er a Beluu. Me a ungil sils el mo er kemiu el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelechang. E ngak a mo omes er ngak a ngodech er tirkang. Le ng tia el mlo merek el sandei, ngka el oungerachel er kemam a uasei ng diak kede mo olengull, e ki mlo medakt er tia el rakt. Me ak mlo oumask el mei er chelechang, e chelechang ka kid el kuk melekoi a tekoi el uasei ng sebeched el di ua de selbechakl, ng di ngak a dirrek el kuk dirk medakt me ak melemolem el ngar er ngii, le ng kumes er kemam a delongelam a diak lelolem el feet me ng. Me ak di medengei el omes a chais er a beluulechad me a beluulechad el uasei tiang a mera el meringel el rakt, me kede kmal mo, kede kuk mo er kid el oumask a lsebeched me a dirrek el kuk mo meroid er kid er a ongdibel me a lsekum a ngar er ngii el rakt, le ng mla soiseb er a beluad e ng diak bo desecher. Me a kot e ng diak kudengei el uasei kemiu el orrenges er kemam er chelechang a ngar er ngii a rirengesii sel program el ngar er ngii se ongeru el ureor, le ak understand e ng lelai, e ng ngar er ngii er a Civic Center er a Medalaii el kirel a cheldecheduch. El special prosecutor a milengedmokl er ngii el kirel sel omeruul a ikel udoud er a government er a Merikel el mle el meruul sel training, sel ensure a rebulis er a Belau me a resoldau er a Merikel er a ongetiu el buil er a 2015. 175,000 el mle, el mlo diak loltirakl a llach, a uchetemel a llach me a llach me a regulations er a tekoi er a udoud. E mle diak el mlo er a private account er a Bank of Guam, el er a cheldebechel er a rebulis, el diak el cheldebechel er a government. Ng ileakl el kuk di tir, e merekong e te mlo spend a kid el udoud er kid el se kid el training. Me se er a bo lemerek e mlo bleketakl er a auditor el mlo metik el uasei a ng mla metemall a llach. E tirke el metemall a llach a merreder a rebulis el mlo ngmai ikel udoud el mo er a diak el private account. Me sei kid a Vice President er a Belau el merreder a rebulis a mlo siraber er ngii, e te ultuteklii a special prosecutor sel taem, interim special prosecutor a ultuteklii er a kmal oberaod el telemall er a llach me a rolel a susir a teletael er a orretel a ureor. Ikel dosen ethics. Ng mlo er a court me melubet er ngii el mo mlo sebechel ngubetii, e ngke kid el interim special prosecutor a iliis. Ng mlo tutakl, ng mlo medengei el uasei ng merael a tekoi er a politics er ngii, e diak el mo tutakl a rechad el tilemall a udoud, e mo tutakl a merreder el mlo siraber. Sei kid er chelechang e merekong e a rechad er a government el mo lmuut er a president me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngilai a copy er sel auditor report a dimlak a ngera rellii. E a auditor report a dilu el uasei kau el special prosecutor sel taem me a Attorney General a kiriu el mo siraber er tia el mla metemall a llach. Engdi te ngar er a bab el bulis a mle gangster er ngii, me ng mle medechel el mei er chelechang. Chelecha el buil, a ulebengelel chelecha el buil, e sei kid el ultutakl, a lsekum mo metutakl, e sel omeruul ng mo elolem el rak, me ng mo diak a klisichel. Mo tutakl a rechad. Aikang a 175,000. Me chelecha tia kid sel uldesual el kuk kirel a tekoi er a otutel a llach er a beluu er a Belau. Ng mla mo 26 el rak el di ileakl el beluu. El beluu el uleak a constitution me a llach, e ng duch kede mekedbechii. E a rechad el ngar er a obis a uleak a llach me a constitution e mengilt el mong, e ngiluu a order el kirel oltirakl a llach. Chelechang a mla duch a choitel tirke el kot el ngar er a bab el chad el bulis er a Belau, el tir a kirir el oltaut a llach er kid, a tomellii a llach, e medechel el mei er chelechang, le tir a ngar er a bab el chad. E tekoi er a politics e ng diak el sebechir el mo tutakl el mei er chelechang. Me tia el cheldecheduch el mla er ngii a uchul me ak tobed er chelechang, saod er ngii a kmal mera el bother er ngak. Le ng a cheldecheduch el merael a uasei, aikang a ua el tekoi el miltemall, milcheuid, me ng kired el mo, tirka el bulis el tilemall aikang a kirir el mo medengei a telemall, me ng mo uchul me ng diak lluut el kudmokl aikang el telemall el mla duch el metemall a llach. E mo uchul e diak el mo tutak. E ng bai ungil a louskuul er tir a special prosecutor, ouskuul er tir a loltutakl er tir, le ng diak a mekedmokl a loltutakl er tir. E a lebo louskuul er tir me bo lodengei, e mo uchul me ng mo diak el metemall aikang. Me chelechang ng mlo mengedecheduch er a se ongeru el ureor a public auditor me a director er a finance, me ngike el ngalek el oungerachel er tia el beches el ministry, el mo bleketakl a cheldechedechir. Te uasei a llach a mla metemall, me ng kirel mo taut. Ng ngar er ngii a ta er tir el dilu el uasei, ngak a diak kengei er sel deruchellel a special prosecutor el uasei ke di mo mesuub aika, mesuub, le ng mla metemall a llach. Me a public auditor me ng dirrek el di mlo beches el uasei, telemall a llach. Me chelecha tia kid. Kemiu kom mla remenges a tirke el teru el bulis, chimo el bulis me a chimo el chad er a customs, el mludechem el ngilai a uel er a ngede el rak el tomellii a llach er a diak el kirir el melai a uel sel taem. Tirke kid a mla bals. El kot el mo olengull er chelechang el obals el kirel sei. Me chelechang ng ngar er ngii ngike el ngalek er a Irrai, el ngii a obis er a state er a Irrai, e ngilai a obis me a rechad er a state el mo meruul a tekingel a bedengel, a special prosecutor, ngka kid el osisiu special prosecutor a mla tuteklii. E le ngka kid el osisiu special prosecutor a oltutakl er a governor er a Ngaraard er a tekoi er a siobai el ngii a involve er ngii, el kirel oterulel a redil, me a diak el harau a tax el sei kid el siobai. A governor er a Ngaraard el ngar er a Oloechel, e mo er a kerrekeriil el mei el buil, e sebechel el mo bo meketiit el mo er sei, e ng mo kelebus me a lechub e ng mo uchul me ng tuobed er a obis. E a tekoi el mo oltutakl er ngii a diak el kangkei er a government, ng kuk di kora oterulel a redil me a diak el harau a tax. Me chelechang ng ngar er ngii a case er a ledodengei el uasei, a mle governor er a Ngeaur a ulebals er a 72,000, e le ngke kid el ngar er a kelebus er chelecha el taem. O, el ng osisiu a special prosecutor a ultuteklii er a osisiu el auditor a lotobedii a report el uasei special prosecutor, attorney general, kirir el blsingel. Te mla tuteklii. Me a tang, a mle governor er a Ngiwal a mla er a obis e te ultuteklii er a temelel a llach er a siobai, e diak el harau a tax, e oterau a temel e diak el harau a tax, e te ultuteklii. Me chelecha el sils e ng mle kirel mo bals, ng di medechel el mo er chelecha el mei el buil. Me tia kid a kerik. Chelecha el lsekum tirka kid el chad el ngar er eou el chad er a kabelment a mla mo tutakl el obals a mo mekekerei el temelel a llach. E tirka el bulis el ngar er bab el kot, ngar er bab el bulis, tirke el ngar er tirke el telul el bulis el melemall a llach er chelechang, el diak el kirel a politics, ngar er a politics, a melemolem el ngar er a obis el bo lmuut er a December. E tirka el chad a mo. Me a issue el kirel a rechad er a Belau el mo omes er ngii a uasei, sel lsekum ke mo taut a, oltaut a llach, a llach a kirel kuk di mo oureor er a remechebuul me a ngar er eou el chad. E a ngar er bab el chad me a mesisiich me tirka kid el chad a oltaut a llach a diak loureor a llach er tir. Tiang a beluu a chereomel. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uasei, it's a law of the jungle. Ng llach er a chereomel. Tirke el mesisiich e bekeu, tirke a melemall a llach, e oltaut a llach, e mo ungil er tir, e a remechitechut, me a rebedekdall, me a remechebuul, a metemall a klengar er tir. Tia kid a kmal uldesuel a kmal olengit er kid a rechad er a Belau el uasei ng diak el sebeched el ileakl el beluu el beluad a dilubech el ua a llach, e a rechad a ngar er ngii el oltaut a llach a ouchais er a beluu. Me a lechub e ng tekoi. E a kuchais er a uchul me a beluu er a Afrika, a betok el beluu el ngar er ngii a uldikel, tia kid ngii el teletael. Me ak kmal, ak di nguu tia kid el mei er chelechang e ngka el ngumeklatk er ngka el rubak el uasei, ng diak kuk di mo mesa a rengum. Oi, bo lak a dorrenges aika el tekingem. Ka me di clear tia el ker, a di quick el ker. So, me ng ngerang mlo final decision er a SP el kirel tia kid el case? Ng mla mei er ngii a lechub e ng Ngka se er a longedecheduch, e a kurrenges er ngii, e mengedecheduch el uasei, me kemiu el ngar tiang, le tirke el mla sei a mle involve er sel training el rokui. Ng uasei me ngera uldesuiu, ng ungil a A bo dosuub aika mo lak dolutmokl, a lechub e mo tutakl el kirel. Me ngka el director er a rebulis el mla se, a dengchokl. E ngka kid a domes el audit report e ng uase, ngka kid a mle uchul aika kid e mle temall. Ng ngar er ngii a kora comment er kau, Dre? Ia, ak oker el uasei, kau ke mla er tia el meeting. Ak mla er ngii. Me kuleker a SP el uasei. Tia kid a problem. Ak rirenges sel tutau el uasei ng ngar er ngii. Me ak remurt el mo er a Koror State, ak bo ng diak, e ak mo metik er ngii er a Civic Center, ak bo ng mla start. Ak mo me ak ngar er ngii me ak urrenges me ak mle kirek el mo ker, e ng di kuk ngar er ngii a 3 o'clock el meeting er ngak el bo er ngii, le kuk di mla kudengelii tiang. Me mle kirek el mo er ngii a question time a lekuk mo ker, e tir a kuk meskak el ngar er sei, me te uasei, diak, te kuk mo chimo a program, e reng mo merek a presentation, me kmo ng ngar er a suel bekung e mo er ngii a ker me ak, ke? Me a uchul me ng diak el sebechek. Di kumes el kuk ngar er a YouTube me ng. Ng diak a kuk el neng, se er a bo de merek el ouchais, kid a ulemeeting er sel tutau. E ak mo ngmasech a mlik el honor er ngii e ngar er a radio el uasei ng ngar er ngii sei kid el basio. Me ak mlo, le kmal interested el orrenges me ng ngar er a mo SP. E ak bong e ng kmal meseked el diak a sebeched el mo park me ak mera el dimlak. Ng di di soak el kmung e Kambes a tia kid el tekoi. Ngka el SP, ng diak el ngkang. Sel position er a SP a kmal meketeketang el di debate er ngii er a Congress, a rechad er a Congress el uasei tia ng ngar er ngii a belkul e ng diak. Ng di ng diak kudengei el uasei a job description er a SP ng include er a educate er a rechad, a dang kirel prosecute er a criminal. Sei kid a question er ngak. Le kumdasu e ng mla mo er a diak el kirel meruul er ngii el tekoi. He's too expensive to pay 250,000 for a teacher, I tell you, for just one person. Ng mera ngak melekoi er tia el logic er a tekoi el uasei. Kele de telkib el uid er tiang, kele ungil bo de review, lsekum a obis er a president a orrenges er tia el show, e sei kid a concern er ngak el mo er a, as a citizen er a buai el uasei, kid kele de waste a udoud er tia el tekoi. Le ng uai a sel kurrenges er kau mo mengedecheduch, ng di ngii ng dimlak kurrenges er ngii, ng di ng uai a belkul a mlo uasei. Ng ungil a dolsisechakl er tirka me bo lodengei a tekoi, me lak lolemall a llach. I agree with that. Ng di ngii ng kirel meruul sei kid el tekoi. Ng locha kirel mo er ngii a suggestion er ngii el mo er a rechad er a skuul, a PCC, ngera me sel bo er ngii a police academy, e tolsisechakl er tir aika kid el tekoi. E diak el waste a temel el leko ng olsisechakl er kid el mo meruul a mera el tekoi, e dul uasei, ng sebechiu el meruul a telemall, e mo er a skuul, e merekong me mo diak. Mo er a, mo sei. Sei kid a telkib el kora, Ngak a ta er tirke el diak kumerang er tia el obis er a chad er a government el merek. Me ng ngar er ngii a taem el chimo er a SP tir el mle mla er ngii a ultelechakl el mo er ngii. Se er a chad er a Olbiil er a Kelulau, ngiluu el mei el hititii, ng di mlo lechemiis el mo diak el sebechel el SP. E te mo melutk er a remo SP, dirkak a chimo el special prosecutor el omelemii tia el contract. Ng uaisei. Te di mei el mo er sel, a tekoi er a beluu a se te di mei me te mo er a chelebacheb, me a mle chelebacheb, te mo er a rellii, e kudmeklii el uasei a demak a kmal sochorang, a bechik a kmal tekoi er a job er ngii. Oi, tirke el teru el mlo merek er a, exactly. Oi. Te ousekool er tirke el obis. Uaisei. E sel mle kot el mondai el kumdasu a ngka kid el Chief Justice er a taem. Sel taem ng ngar er ngii a ker er a Olbiil er a Kelulau el uasei tiang ungil el mekngit el obis. A ungil a ngar er ngii a klungiolel. E a Chief Justice Ngiraikelau a dilu el uasei, ng diak lungil el mo er a rechad er a Belau el bo er ngii a teblo el obis el mengetiit er kau er a chimo el telemall. Le ngar er ngii a tekoi er a llechul Belau el uasei, a llach el uasei ng double jeopardy, uaisei. Ng diak el sebechel el mo eru el oltutakl el mo er a chimo el telemall. Se tiang a statement er a. O, melekoi el uasei ng ngar er ngii a Attorney General, ng ngar er ngii a. Ngar er ngii a Attorney General, ng ngar er ngii a SP, me aika a mo oldak el meruul a osisiu el ureor. Engdi a kabelment er a Belau a uluumera er ngii, le tiang a luldermem er ngii el omerkoled a kabelment er a Merikel. Tia dimlak el soad el tekoi. Tia se er a lekot el omuchel a compact er kid. E a kabelment er a Merikel a mle medengei er kid el uasei kid a karuruul el beluu. Toderm er ngii tia el SP el mei er a delongeled. El tia kid el ngar er ngii er chelechang. A bai mla betok el uldesuek el ng tirka a mle kirir el oltutakl. E ngka kid el chimo el chad el doltirakl er a auditor a tomellii a telemall. Te kuk mla mo dmak el teblo el obis, e kau titkak. Kemiu ng diak morrenges aika el meeting er tirka. Obo er a obis er a aging, ose tir a kmal diak kudengei er a ta el kerrekesei. Te kau titkak le ngkang a diak el cheldechuul e ng ta er tir. Ulekum ng kora, a kau a klak uasei, kora kmal ngar er ngii a ungil ribus. Ng di losisiu a uniform er kid, e ng ngar er ngii a chimo er a llechul a kabelment er a Belau el uasei, ng diak el sebechem el hire a ochedam, ng ochellem el me oureor el obengkem le ng diak lomekngit er a llach, ng diak longir er a oes. Appearance of impropriety. Le sel loruul er ngii a special prosecutor, ngka el director a tedobech er a rechedal Oreor el mo er a SP. Me a kumdasu el uasei sel bo ldak a remerreder e bo leka ruruul e ak kmal ubkid. Le ng ulekum ng dimlak bo le involve er ngii a former vice president, a kbeskemiu a tekoi er a history er tia. A former vice president a miltik er tia el oltirakl er a sel klaumerang er ngii sel taem er a lengar er a obis er a vice president. El orreder er ngkang. El orreder. Ng mle vice president er a justice, me minister er a justice. E ng omtab el uasei aika el udoud a mla tuobed er a treasury el mo er a account er a, ng techa el ngar er a bank. Me ng mlo metiit er ngii, kilou mo kelebus, kilou mo diak kelebus. Osisiu mo kelebus a vice president, osisiu mo kelebus. Attorney General, a special prosecutor, Handle me pay er a Tony, tilobed er a ngar er a budget. Chelechang. Tiang a mo kmal betok a. Ia, ngar er a 6 el buil er a uriul e udelei. Ngii a tuobed a report er a auditor. Me ng mla er ngii a copy er ngii el mlo er a Olbiil me a rebek el chad a mlo medengei el uasei, a doltirakl er sel babier er a auditor, e ng dimlak a chimo el llach el dotireklii e osiseb aika el udoud. E spend er ngii. Ka blo repeat er sel tekoi el mer kid. A udoud a mo er a omsengelel a Belau, e doltirakl er a llach a oltobed er ngii. E a constitution a uaisei. Tia el melekoi, tia iliit er sei me a doltirakl er a auditor, e ng iliit. Me a doltirakl er a auditor, e a llach a miltemall. E ng mengedecheduch a auditor el uasei, ng kmal bleketakl a llach, le aika, tia, aika kirel el oeak a llach, me ngike el ngar er a director er a treasury, me ng kmal mengedecheduch el uasei, tia kid a rael. Ia, tia Belau, President Conference, e mle bring it up. Me ak di obekterir aike el rokui el mei, sel lenguu a tia Belau el odersii, a president a uasei, e ak mla tutkib er a Belau a ngar er ngii a due process er ngii. I see. Te karuruul, ng diak el mo teletael a sel lenguu el mera. A lsekum a merreder a hire a dengerenger, a dengerenger, a oltutakl er a dengerenger, a uasei ng diak el dengerenger. Especially community el dekiei er a chelsel e Kambes. Everybody knows everybody. Ulekum ke chad er a New York, ngak a ngar er a California, that's another subject. Kid a di kaudengei el rokui me aika el tekingel a auditor a lsekum diak el cheleuid e te locha oketiu el uasei ng techa er a Belau a iliuis er a report. Le tiang a report er a chad el kulebesengau. Tia report er a chad el mdechemau. Betok a telemall el mla dubech el involve er ngii ngka kid el director, sel kuiu a report. E diak a ta er ngii el a SP a oltngakl er ngii me a president a uasei becherei a due process will take its own course. E a SP a uasei me bai de kausisechakl e mobes aika. Mobes aika. Thank you. Diak a le ng uaisei a le sangi. Ngka el SP a diak el sang me ng kired el kmal blame er ngii. Le uchul a kmo uaisei, tia el tekoi a dilubech er a ta er a SP, me ng diak lekol el ngar er ngii a record er a government, er a file er a government, er a office er a SP, me a lechub e ng AG, me a lechub e ng court. Ng diak lekol el ngar er ngii a record er aika. Me sei a uchul e ng telkib el mlo er a renguk a president, ngka el kuk ngar er ngii er chelechang, a ledu el uasei, ng ngar er ngii a SP, ng becherei ng mo okiu a due process. Me ng mle uaisei, e merekong e a lluut el mla er ngii a follow up question, le kom liluut el mong e oker, a kulemes ng kau ng olekerir a uleker. E te uasei, ng mesuub er ngii a SP er chelechang, e le mle dongir er ngii. E a Tony er a uasei ng diak el sebechek el ngar er ngii a conflict. Ng kora mo er a renguk el uasei, se ng mle tactic er a se becherei me expire tia el ngerang klel. Statute of limitation. Oi, me bo lak a belkul tiang, ngera. E ngak a uleker. Kele ng dikea e kom lmuut el oker me te mo meruul er a skuul el uase becherei dobesubes. Oi. E ngak a uleker er ngii el SP el uase, ng uase, ko se kemiu el ngerang e mo nguu tia el case. Ng uase ak chiliuir a news. E a president me a AG a uase, e ng mo er a process. E me lmuut er chelechang a kuker er ngii el uase, ng ngar er ngii a ta el taem el Attorney General a mle refer tia el case el ngar er kemiu el uase ng diak el sebechek. A president, ngka el vice president a ulefer er ngii el meka, ng diak. Ng as far a kumes er tiang e ng ua el kuk di chad er a news, kuk ngak el ultebedii er aikang el uchul me ng mlo handle er ngii. Ela, bai tia kid el uase, me a tia kid el process el loruul er ngii a SP a, el invite er a auditor me a ngike el human resource director. Tera Nabeyama. Me a rechad er a law enforcement officers el mo, a tia kid a teletael, me aika kid a sebechel el suub, ng diak bo do, kede mo avoid aika kid el kuk kora telemellel a llach, and then we move forward from there. From there. A sei kid a mle moktek er tia. A kid a issue er ngak a se, ng ngera me ng kuk di moktek er ngii sel lebo er a Republic. Uaisei. Tia el moktek ng kuk di ileakl el mo er tirka kid. E tirka el bebil er a rechad er tia el government er a Belau. Aike ng diak el tia el moktek. O, me a tirke el kuk, o. E a ulemengit, tiang er chelechang a kuk mechar er ngii er chelechang. E tirka el telolem el bulis, e mla kongei a rechad el uasei te melemall a llach el telolem. E mdi, e te melemall a, e mdi te melemall a llach, e msuk a udoud er a ikel olbiil el mo lmuut er a December. E tirka el kuk mla tomall a llach er a 5 years ago, 6 years ago, te dirrek el di medechel. E tirka el kuk kulemasech er tir el mla mutaut er a llach. Tirka el betok er chelechang el ngar er a medal a kerrekeriil, mo er ngii a kerrekeriil er tir er chelechang. Chelechang ngka el speaker er a Ngeaur a 13, e ng mo obals. Er a ikel, oi. A le, e di delete kid el tekoi, e merekong e de change er a tekoi. Oi. Oi, Kambes, tia mo er kau, answer a question er kau. El uasei, ng uai a tirke el kuk uasei becherei me dousubes el bo er a skuul. Ngak a diak kumera el uasei ng dimlak lodengei. Kemiu a medengei, aika tia diak el ngii a ko el ta el case. SP a omdasu el uasei, dolsisechakl er tir el mo medengei me lak bo lorutech a mekeald. A kumdasu e te medengei el mo tia mekeald e di mlo merutech er ngii. Me bo de honest, aika el tekoi el doruul er a Belau, a uchul a problem er kid a kid a meruul. Tia el government a ngar er a TT, a uchul me kede mle telkib el chad, te ngar er ngii a rechad el milengkar er kid. E kede uasei, kede Ngka kid el SP er a. E merekong e kede uasei, mnguu el meskemam e ng kloklam, di bo el kemam el ougovernment er ngii. Me te nguu el meskid, me te nguu el remuremur e chelechang a dekautelechakl. Tia dodengelii el tekoi, ng diak a dodengelii. Hal, ak mo kumurrenges er tirke el chad er a public auditor, me a director er a treasury, me a director er a human resource. Te uasei tia kid a llach el mla metemall. O, tirke el, hal, ko mo orrenges er tir. Te bai kura SP el uasei, ng mla melai, tia kid a llach el mla metemall, tirka kirir el mo kerrekeriil. E ng ngar er ngii a teletelel. Sa, kid a rechad er a Belau a medengei. Kede mo kodir a chad, e ng ngar er ngii a teletelel e mo kangungu, e obals a chad, e ng se mesumech. At least e kuk mo tutakl el settle er ngii, el obals me kora, ng kuk diak el sebechir el di metitir tirka me te di merael. E kuk bebil a diak. Bebil a diak, tirka kid el kuk beches. Diak a di soak el di dulii tia kid el. Ngak a rekik a tia el rokui el government er kid a almost e ng osisiu. Me a ngak a ta er tirke el chad el oumera el uasei tiang a kot el ungil system. Mo lmuut er a rubekul Belau me ak mlo delak el oltobed er tir er tia el system. E ng mla mo er a renguk el chad el ngar tia el system a kuk mekngit er a rubekul Belau. Ak melekoi er a Department of Justice. Ulekum kom recall, e sel lebo er ngii a ikel kot el meklou el tekoi er a drugs er a beluu er a Belau. Ngike el godfather er a tekoi er a drugs a Bill Demi, e ng kuk kuskelii a bdelul a kerrekeriil el mo ngodoroklii el mo er a Merikel. Ngka el merael el buik. Oi. Alii, ng kerrekeriil a ng order el uasei ng ngka el mo er a ukeruul er a Merikel, me sel lebo ng dirrek a ta el lmuut el mei. Me te kora mo dmak e mo er a Olbiil er a Kelulau, e tobed a tekingir tia kid el osisiu el oldekedek er kid el uasei, El chelecha el mo er a medemam, e ng diak ki mluut el settle a ikel kid el case. Aki mo er a osubedreng. E a osubedreng means kot uteklii e sei a chad er a llach er ngii, e kede mo er a kerrekeriil el otobed a siobo, e kuk, e kaititekangel el mo el mong e a kerrekeriil a otobedii a hangkets. Se ua el blal beluulak, se kid el statement el tilobed a medal a Olbiil er a Kelulau. Ua lemlak el mera el tekoi el mla di ngii a rechad er a Belau. Kid tia a decision er ngii aika el rokui. Mo er a point el justice a locha mla tmuu el rengrir er kid er a mondai, me te kuk rullii a government er kid el di ngar er a Pohnpei, me a rengar er a San Francisco, me a rengar er a wherever they are. E ng mad a laptop el mei me te chelebangel e a locha melim a kohi, e okerrekeriil er kid. Tia system er kid el bla derellii el mo kora klekool. Me ngka a SP el mo ousekool er a chelsel tia el system. E se dimlak lurunguled er a kot el denguu tia el government. Kid a uluumerang el uasei a government el edei el ingukl a kaketkakl e meruul er a mera el tekoi. Dimlak kumerang el uasei ng ngar er ngii a chimo er a ingukl, kuk ngar er ngii a tekoi el klisichel. El nguu a dengereng el mei me te chedecheduch e a tir el charge er ngii. E ulekum ng diak el charge er ngii el uasei ak mlo check aikang, e ng dimlak el temellii tiang, dimlak el temellii tiang, dimlak el temellii tiang. Me ng mo er ngii a rengul er ngii. Di sel uasei, me de kausisechakl, a leko chais el SP. Tirka el bulis a mlo bulis er a uchei er a obo mo oureor. Tirka a okedei el rak, me kora omtrain a chad el mo retire a next year. Me ng sel urungulii a rechad er a Belau er a, ak menguiu er sel babilngel a Vice President el mo er a SP. E ngak a di bo mesa er a Vice President. Ngak a mla er tia el government a dekot el remuul er ngii a day one. Me a klaumerang er ngak er sel sils, me a klaumerang er ngak er chelechang. Tirka el chad el oungerachel er kid a ousekool a bdelud. Te kora mengeblungk er kid. E a ulekum te oltirakl a system, e tia a kot el ungil system. Kid a omes er a government er a Merikel, sel bo er ngii a metacherbesul el tekoi, e ng di sel sils e a government er a Merikel a mo remurt el smodii, smodii, smodii me ng tuobed a answer er ngii. Chelechang ngka e ng, oi. E ak meskemiu a last example. Sel override er a legislature er a Ngerchelong. Ng dirk ngar er a medal a kerrekeriil e ng mo merek el governor e kid a bla override er ngii. E system er kid a diak el, tokubets el ta dingal, ta dingal e ng di block osengel. Diak el mei, ng omdit, Michael Suan. Sei a last el comment er ngak, me a last el comment. Era change el mo er a subject. Mister Will. Ng di, e lak kmal ouchais er kemiu el uasei, kemiu el chad er a Belau el omes el uasei, a lii sel lsekum ng metemall a llach, e ng mo diak a ultutelel a budget, me a keizai, me a pandemic, me aika el, ng mo diak a llach. Se bo lak a llach, e ng ngar er a chelsel Oreom. Ak kmal olengit er kid el kmo se, ngak a mla kiei er a Ruk. E mla mesa sel bo lak a llach er a Ruk. Te omekoad er a rechad e diak a ultutelel, me ng ngar er ngii a mle sechelik el ngar er a tol, el sel family er tir a, te mla, tela el chad a mla mad me aika, te ngiltii a chad me a Congress e di ua bistor er a Congress er a Micronesia, le te medakt er ngii le tirka a omekoad er a rechad. E di olab a rengrir tia el beluu. A lii tia el beluu er a Belau, a lebo el uaisei, e ng kmal mo kengaol. Ng kired el omdasu tia el ng diak el sebechel uaisei. Tia el dilubech er tia el case er a rebulis a diak el sebechel uaisei. Got to stop this. At least el charge er tir, e a uriul e dismiss er tir me a losettle el ngar el mo er a ikang el pardon er tir, di kuk diak el sebechir, di diak el mo tutakl el uaisei. Kmal sulang e Ngirmang er a kmal ua belkul subject a kumdasu a justice is the name of the game. Kid el rokui el ousbech el uasei a llemalt, sei a kerebil a klengar er kid el rokui. Kom saul er a subject e kemam e kuk beskau el kiung. Diak, kmal ungil a sils e ng kora kmal mlo hot tia el tekoi, ng di hal a bo kulekoi er ngii a tekoi er a government. Diak, ng related el mo er tia kid el issue. E di meketeketang el kulekoi er ngii me ak di lmuut el repeat er ngii, kom omdasu el uasei ng locha kora appropriate er chelecha el taem el dolekoi er ngii. Ak uasei, aika el problem er Belau a problem el kid a riruul, kid el kuk ngar er ngii er chelechang. Sel kdu el uaisei, sei kid el kulekoi er ngii el uasei, se er a taem er a TT, e ng mla er ngii a llach e kede follow le kede mle medakt le kid a bla el condition er kid el kede mla er a eungel a Sebangiol, mo er a Germany, mo er a Siabal, me kede di cherderdall el mei er a Merikel e te uasei, kemiu a mo er a democracy el omengull a llemeltel a tamat er a chad, me a sebechiu el oker er a kabelment er kemiu a tekoi. E se er a ngar er a mong, E kede di follow, dimlak a ua ika kid el tekoi el dekor omtok, kede mesaod. Me uaisei ng diak. Kom kongei tirka el tekoi, ng kora locha kmal strict el uaisei. Me ng a kulekoi er ngii a mle uaisei. Me lak dekaiueong, ak melekoi er a rebeluu el uaisei. Bo dechelellakl e de luut el mo er a smecher er uchei er a lemei tirka el chad er a ngebard el lekot olsisechakl er kid er a tekoi er a llemalt. Le tirka in themselves e te cherrad er a tekoi er a democracy. Mo mes er a Merikel er chelechang. Te dirk kakoad er tia kid el democracy. Me lak bo er a rengmiu e kid a diak desal mekngit el chad. Ng di kede mla mesuub el mo ua a rechad er a Merikel kung. A rechad el mo er a deruchall, sei kid el meketeket el kulekoi er ngii el uasei. Sel lemei el uasei mlechesang e te uasei mlechesang a kbong a kureor el mo er kemiu. Ng di sel lebo er sei Moses, a reality te rullii a klab er tir, sel moktek er tir e ng sorir el mong, a sorir el mo er sel deruchall, el mo mesuk aike el udoud el lolai, e enjoy sel prestige er a deruchall el ngar er ngii. E oureor, te di tmuu e oureor el uasei ak mekerang e diak bo kmetengel er tia el kingall. Tia kid a reality er tia el tekoi me a di sebeched el mo rullii e kambes, a diak a ngodech el chad el mo correct er ngii, ng di kid el voters, kid el chad er a beluu a mo sebeched el ngoititerir el mong, e mengkar er tir, e meklatk er tir el uasei alii kemiu a obes e aika kirek el meruul el tekoi. Alii ng di ke number ka sengkio. Ng uaisei, me ng chelechang, ng diak el cheroid, ng di kmedu el kuk mei chimong. Me a kuk tir el mei el omekar kemiu e ng sengkio. Mo ker el uasei ka obong e ke mo remuul a tekoi, mekerang. Ng diak, ak mo uaisei, kede kora oungerachel a ngii a kmal oumera er tia el tekoi er a democracy el uasei ng government el kid a melleketek er ngii, e merekong e kid a oureor el mesiou er ngii, me ng mo sebechel el mesiou er kid. Me a rebebil er a taem ak mo omdasu el uasei kid a rechad er a Belau a kired el mo kerekikl er tia el government el bla denguu. Le di ta el mekngit er tiang, me a lechub e ng diak lomerellel, aika el obis er a government er a Belau a dimlak el kid a meruul. Me uaisei, kede di ngiluu sel government el rirellii a rechad er a Merikel e ng ulemeskid er a titi taem e kede di ulemeskid e mo er ngii. E ng di lii a constitution a sei, kom oba tiang e melibech er sel somiu. E sei kid el me chelechang ng dirkak derellii sei. E di kaititekangel, ngka kid el kuk president er chelechang a melodech a telkib er ngii. E ng di diak sal kongei el omelodech er a diak el ngerang. Ng diak kudengei, ng kora dirkak louchais el uasei ngera me ak melodech er tiang, ngera mekngit me tia kid a bo kuruul er ngii, me dodengei, me bo de help er ngii. Ngka kid el mla ngodechii e kora di diak kudengei el uasei tiang a bo lemerek e ngera mo duubech. E chelecha e tia kid el tekoi er a justice a diak el sebechel el mo melemalt a lsekum a remengetekled a diak el kengei el mo melodech er ngii el mo ungil. Ngike el SP di mle guest er tiang. E kirel sebechel el dodikii, e ngera me ng diak dodikii? Kom mla rongesak, kom mla mesesei er a rengum e Moses, e di mo kulekoi er ngii, ng di ng tekoi er a politics a uchul. Ke medengei, ng tekoi er a politics a uchul aika el tekoi a uaisei. Di hale kuchais er kemiu, ngka meruul er a ungil ureor. Ng kmal betok a case, ng mla mo over a dart a case, di teru el chad te mekerang, teru el chad handle a over a dart el legal case. Ka me a chad a lau me, ng diak, ng kmal meringel, ng diak el sebechel. Ngka el kumes e ng mla mo teteua, me a ulengeseu, hale becherei tiang kuk kmal meketeketang, di smodii, e kuk, le ng kmal betok a Hal. Diak, ak mla mo confuse er a Ngirmang, ng diak debate, ng di kuas. Ngka kid el kmal dirk mlo merek er a edei el bung er a mla me mo el uasei, ngera me ng diak bo lekelebus tirka el meruul a urerel e olsisechakl el uasei becherei me uaisei e dongiil. E chelechang kuk defend er ngii el uasei ng kmal tight. Ng diak, ak uasei, me bo de bleketakl el melekoi er a becheleleu el uasei ng mera el becheleleu. E lak doruul, a ngak tia el mnguu er tia el report er a llechul a tax. El kmal mla mo er a renguk er ngii e kora mo kesib a renguk er ngii le ng melekoi el uasei, kede meruul er tiang le ng mla mo betok el beluu er a beluulechad a ngar er ngii. E meruul er ngii le ng kmal meketeket a doruul er ngii, mla mo tela el rak e diak bo el tekoi. Aike diak el excuse er a uasei. Diak el ungil e kede meruul a tekoi. E diak el dul uasei kede meruul er ngii le a rechad er a ADB a mla kmo ng mla lak merellii e ng diak kibeskemiu a udoud. Sei kid a mera el problem er tiang. Diak kudengei, alta ng mera el ngar er ngii a bo lerellii er a ta er a klebesei, me ng diak el soak el melekoi, e ng di Ak melekoi el uasei, me mla kede kaititekangel e bo dechelellakl e domdasu el uasei kid kede mekerang. Kede mo melekoi a klemerang. Kede mo oltak a klemerang. O. A bo kede mileliuekl el uaisei. O. Tia el Mister Victor, ak uaseng a lsekum ng white e ng dedu se white. Di in reality e ng dirrek el ngar er ngii a gray area. Ka mo, ka beskak a ta er kid el gray area. Le chelechang ng diak a sebeched el di omes a tekoi el uasei. For example, tia kid el ikel a SP, e. I mean, chelechang a kuk omes a SP el uasei. Ng sebeched el nguu kid el SP, e a before ngke el Kililea, e ng Melissa Sims, e ng a Copeland, e ng Walton, el mo er a Rosenthal. Oh, I see. Ng di ng locha sebeched el rullii a ua el kora matrix e merekong e uasei. E compare a urerir. Ng di ngak a diak soak el remember tirke el kmal ngar er a mong, e. Ng di kuk di omes er ngka kid el, ak medengei a mle Walton el mle sel taut er a, me a Olbiil me a ngerang tel. E ngka kid el SP er chelechang, ulekum kede omes a case er ngii me aikel kora white collar crime, especially ngke, ngar sel ikal di white collar. Betok a bla el prosecute el case. I see, I see. Betok a compare el mo er tirke el bebil er a tirka el mla mo merek el SP. Me a kuk di chad er a budget a kuk el uasei a udoud el dongoit el mo er tia el obis. Aike el return er ngii ng kora ngar er ngii a belkul. El sebeched el omes er sel ngii a ongeru er ngii el ua tirke el teletelel. Alii, a last time el kumes. A corruption a dirrek el ngar er ngii a cost er ngii. Oi, ng di ka hale kulekoi. A last el kumes e tia el obis a, alii, ng diak di ludubel. Ng diak a sel kilsa er a last el sel mla dirk ngar er a mo er a rak el mle 250. Ka bo mechad aike el mei el uasei ng tela el million a bla dechoit, e ua ngera el case a bla dengai el kirel. Me kede mla correct er a keskeled. Me a lechub, me tia el SP a belkul tekoi er a kurrenges er a Congress, e ng uasei, me ng kar er kid. Uaisei. Me ka hale kuker, ngar a mla ko er ngii. Hale di kuchais el di sel udoud el mla soiseb. E me lmuut er chelechang, kemam se ikel case a Sina el ngii a mle prosecute. Chelecha me lmuut er chelechang a klalo me a udoud el mla mesus a kelmit el obis er ngii a mla tuobed el mei, a mo remurt a ngar er a edei el dart el telael. Ng di chimo el SP el mla er a Belau el rullii sei kid. Me ngak a kmal klou el uldesuek el uasei, ngak a koi a kambes. Ngak a kumes, ngak a mengedecheduch er ngii e check a urerel, e dirrek el kmal soak el make sure el uasei tia el government a mo ungil. Ng di ngak a kumes er ngii, ng dirrek el mesekedang, tia kid el particular case er ngii, ak kmal bleketakl, ak medengei, ng medakt er ngka el chad. Medakt er ngka el merreder er a rebulis, le ngka a ousbech er a rebebil er a rechedal, e dirrek, ngka dirrek el medakt a mo kuk sel arrest er ngii me a ngerang, me a lechub me medakt er a president el appoint er ngii. A president a kmo ngak a se kuker er ngii el uasei, ng dimlak lodengelii tia el audit report me ak mo. O, me ak uasei, ke mla chuiuii tia el audit report, ng dimlak chuiuii. Bai soak el mo sel kora idung el mesaod er a uasei, a SP me a AG, e. Tia a question er a uasei, el a AG er chelechang, Office Attorney General. Ng ngar er ngii a ta el bla lodekedekii a chimo el chad er a high officer er a government. Kom compare er ngii el mo er a AG, a SP. SP. Tia kid a kulekoi er ngii el uasei, ngike el Chief Justice er chelechang a kurrenges er ngii er a le ngar er a hearing e ng uasei, bai mo lisiich er a obis er a AG el mo betok tirka el Attorney General el olengeseu er ngii. Ng bo lsebeched el prosecute aika el case, ng diak a necessary el mo er tir tiang. Ng di sel ngar, kmal ngar er ngii a mera el conflict, el me a lechub e ng meklou el case el ua kodellel a president er a Merikel me a ngerang, e kid bo de hire er a chad el mei el di solve er sei kid el problem el orael. Special. O, e omkip er ngii el ta el rak, e sei kid a cost er ngii. Ng diak di el sei. El a sel lsekum a term a kirel 6 years and 5 years. 5 years. Okay. Sel lsekum ng merael di diak bo lemerek, e ng a cost er ngii el luleba el mei me a ududel, el lmuut el send a kloklel me a keskelel el mo er mei, me ngike el kuk dolai er ngii el beches el mei sel bo modak e ng diak el 250 me a lechub el 280. Ng ngar er a 1 million a chimo er tirka el chad a dobterir el mei, dorir. A kumdasu e ng diak el kired el compare a urerir. Domdit me a termellir. Le tirka kirir el cherrungel. Tirka a ulekum te pastor, e te mla tomellii a oath er a klebastor. Me ng mla mo diak el kirir el pastor. Ulekum te chad er a Olbiil er a Kelulau, me ng mo diak el, aika ikel tokubets el obis el klaumerang er a kemiu el tutk, e mo er a Olbiil er a Kelulau, te nguu a klaumerang er a beluu er a Belau el rokir el oitii er kemam. Tia el bla el temellii a SP e kuk mekngit sel tir el melilt er a rechad er a Public Land Authority. Tia el bla lerellii a SP el mei er a medal a rechad er a Belau er a sils, a doltirakl a tekingel ngii el mong. A kuk mekngit er a ikel riruul a rechad er a Public Land Authority. A rechad er a Public Land Authority a di mlo merek. E riruul a ungil e te totalis el mo er a rechad. Me ng, a kumdasu e ng diak di knguu el mo story a SP. Ngera me kede, Olbiil er a Kelulau a kuk ua el lak er a Uaisei. Aika el rokui, ng diak a ta er tirka el chad el merreder er tia el beluu el mes. El tirka meruul a llach, el tirka meleketek tia el obis er a SP. Tia kid kulekoi er ngii, tia kid kulekoi er ngii el uasei, sel bo ledak er tirke el ngar sel 10% el mo er bab. E tir a mla rullii a club er tir, ng mla diak lodengelkir. Di melekoi sel bo dongerodech el uaisei, tir a kuk. Le ngak a kmal omes er tia el telemellel a pension plan me a telemellel a SS. Ng 20 el rak, alii, ng 20 el rak el dodengei el uasei tia telemall el tekoi. E a debo dokiu a tekoi er a Belau, e a rirellii a rechad er a Olbiil, se er a kot el Olbiil a kmal mle ungil tekoi el oltirakl er a principle er kid el olengeseu er a rechad. Le se er a lebo el implement er tia el tekoi er a pension, e a Olbiil a dilu el uasei, ng kired el mo accommodate er tirke el mla mad a rebecherir, tirke el beneficiary er tir, ng uaisei a rengelekir me te uasei kede osisebetrir tia el plan. Me ngak a dimlak kumtok er ngii e ak di dilu el uasei tia el mo metemall. Le ngak a uleba sel bill el mei, me ak mlo oker er a ngike el chad el meruul er ngii, me a Interior a mle send er ngii el mei. Tirke el mle kot a chedal tia el pension plan a chad er a board a Doctor Kumangai me a ngka kid el kumdasu e ng Remarui me a Koichi Wong, me ngak me ak mla er a chelsel, le ngak a di mle technical el obengterir el oureor el implement er ngii. A kulekoi er a rechad el mei me ng ulemes er ngii el uasei, ng kmal ungil tia el idea er a rechad er a Congress er a Belau el uasei kede olsiseb er tir. Engdi tirka a dimlak a ta el contribute e mla mo er a chelsel, ng kirel a Congress el mo oltobed a udoud el kirir. Uaisei. Me te rullii a llach el uaisei, ng di kongei me a llach, ng mera el mlo llach sel taem el uasei, kede mo melai a okeim el telael er a bek el rak. Le llach e ng mo collapse er tia el ta. E a lechub e ng diak, me ng 20 el rak el doba tia el problem, te mo tela el president el mo e te ko el mo mesaod er ngii. Ng diak, e a kurrenges er a mo er ngii a hearing, te kmo public hearing, me kom mo ouchais me ak mlo el renguk el mera el public hearing. A lechub ak bo meeting er a board er a pension me a rechad er a Olbiil, a senators. Instead er a losaod er a problem er a udoud, e te mo accuse er a rechad el uasei, tirke el beneficiaries a kirir el pay a bebil er aika el udoud el ng diak el kired el pay. Me a di mle kmeed a omko public hearing ak mekiis el mo er tir el uasei, a ilecha el molekoi a ududa, ng diak el ududiu. Aika diak el udoud er a kabelment. Tilobed er a pay er kemam. Me lak mo mngai le kom mtemall, le llach a mle uasei, a board a ngar er ngii a fiduciary responsibility el omes er tia el tekoi me ng diak el metemall. A uchul e ak di dulii tia Kambes me ke dirrek el mo compare. A uchul me a SS a telkib el silobel er tiang, me te ungil er a rechad er a pension. Se er a ledu el uasei besterir a $50, e te uasei mhal, ng kirel el mo er a rechad el mesuub er tia el uasei tia ng sebechel e ng diak. E mei el mle uasei ng diak, a lsekum ng diak mla extra el udoud, e ng diak ki moruul er ngii. Me tirke kid el liliang a bo el following year, e te uasei ng di melemolem, me te uasei ng diak. A lsekum ng diak mla udoud, e ng diak ki moruul er ngii. Me a uchul me ng telkib el selbechakl e ng dimlak bo lolasech er tia el investment. E a rechad er a pension a di uasei lebong, lebong. Le president a kmo er tir, ng diak kudengei el kmo tirke el oureor me a president, ng diak kudengei el uasei ng mo er tir me kele moruul er tiang. Ng di ua a power el mla mo diak a udoud er ngii me kede mad kudengei e te uasei msubsidize er ngii el mo cut er ngii. Sel. Me aika el problem a kmal di kid a meruul, me ng kirel. Kmal updated er tia el tekoi er a pension. Sel ureor el uase te mo migrate er a rengar er a private el mei er a pension el mla muchel, ng di dirk mesaod er ngii. A le kulekoi kmal dulii tia, e a ta er a kmal problem er ngak. Te spend 100,000, I believe, 100, 150,000. Lolekoi er tir el me meruul er a plan el uase kede mekerang e migrate er tiang, mekerang e save er a plan. Me se meruul report el mei, te obang. El uase aika kid a omeruul. Kom include er a private sector, le ng kilungii a base me ng mo betok a rechad el melai a udoud, e kuk diak el di el retire el rokui. Me ng kirel mlo tekoi sei. E kmo el uasei, e a osisiu el taem, e kom rullii a plan el mo diak el ngklel. Diak el direct benefit. Oi, me a lechub e ng direct customer. Mo direct. Uaisei. Me ng mlo uaisei, e ng di kemedengei el me kede mlekerang, te ngiluu el mo mecherei e diak el discuss er ngii. El okemedii a 1 year, el lmuut el okemedii a 1 year, e ngii a me ADB el kmo tia mla metemall. Me chelecha tirka a ngukok el uasei, ng kired el mo melai a 1% er kemiu el dirk oureor, e mo melai a tax er tirka el mesuch aika el benefit. Me ak kmal orrenges er tir, se tirka ng ta mo realize. E ka le kulekoi er kau, tirke el te member er a board a melekoi el uaisei. Me a lebebil er a senators a melekoi el uasei, ng diak el sebechir tirka el melai a benefits el di dengchokl e kid domdoud er tir. Ng diak lodengei a history er tir el uasei aika el udoud a dolab a diak el udoud er kau. Ng ududir tirka el. Ngii el dolekoi e ng di sei kid a. Me a ungil a comment er kau e medechel a 12 el bung. Me lak meskau a edei el bung, e meskau a edei el bung, e meskau a edei el bung. Okay. Mo er a ikel somiu. Uaisei. Di soak el di mo bring in er tia el tekoi er a COVID, e. A Guam er chelechang a domes a ikel news el mla tuobed er a Guam. E sel klou el increase er a positive case er a COVID-19 a Delta variant. Tia kid el Tia el mesisiich. Tia el mesisiich el COVID. E se, me ng sei kid el klungel sel tia el mla spread er a Guam, kmal every day ng ngar er ngii a over 100 el chad el mo smecher, e betok er tir a mo renewing. Ia, me sei kid a mla rullii a tia el US CDC, tia el Centers for Disease Control and Prevention, el te mla ngar, te mla raise er sel risk er a Guam el mo very high risk, me te mla mo er a level 4. E se belkul a tekoi el mo er a rechad el melatk el, olekebai er a rechad el melatk el mo er a Guam el uasei, alii e tiang a ta er a ikel blue, el kmal klou a rakt er a chelsel. Lak obong. Ua lak lungil a lebong, le lebong, ngar er ngii a chance er tir el sebechir el mo smecher. A issue er chelechang a kuk kid a rengar er a Belau. E kede di mera el kede mesaod er tiang, kede remenges a concern er a rechad me a beluu er a Belau a ngar er ngii a weekly connection er a flight er a Guam el mei er a Belau. E merekong e kid tia el dirk plan er sel third dose. E le kid a mla mad, oumesingd kid a mla mad er se eru el orus. Me kede mesaod er sel mo ongedei el orus. Ongedei el orus, e merekong e tirke el kede kmo se immunocompromised. Me a lechub e ng ngar er ngii sel underlying conditions, me a lechub e ng sebechir el meringel el rakt er a bedengir, el kuk mo tia el rakt a lebo er a bedengir, e te kmal mo smecher, e klou a techellir el sebechir el mad el ngar er tia el rakt. Kede se mo mera sel booster shot. E kid a dirkak, a booster shot a dirk cheroid, a dirk meruul er ngii el oba se kid el booster shot er ngii. A third dose a locha, kede mla muchel er ngii, kede mla muchel er ngii. Anyway, a point a sei. A tekoi a dirk osisiu. Ua dirk normal a rokui el tekoi. Even e tia kid el tekoi el ngar er a Guam a uaisei kid, a lsekum kid el mera el mei, a beluu a dirk sebechel el kldibel. President a mo uaisei. Oi, me a rechad er a health er a elii er a Idlis er a ngar er ngii a press conference, uaisei kid. E le kede omes er a sel dorael el mo er a stoang, restaurant, me a rua bank, me a rechad a di mla mo di tir el locha mask. Uaisei, le te medakt. Uaisei, ng diak loumera er a president. Ngka el krill tia el ker er a beluu el mei er ngak, kuk tirka kuk oker er ngak el uasei, a Ngertulerreng sei kid, te kmo uasei, a ruo, a lsekum a Guam a kmal dangerous, e ngera me te kmo uasei mekngit a obong? E ng di tirke el ngar sei a di ungil a lemei. Ngka el chad el oker er ngak a uaisei, a di ta tiang a kdekudel el basio. E ng di le ngar er ngii a chad el ngar sei el mei, e ng diak el mekngit, e ng di kid a debong mekngit. Ka mo ngel sei. Ia, a lebo kubai, a lebo, Oi. So sei kid a point. Oi, oi, sei kid. Beskau edei el bung, edei el bung. Sel soam sa. Ng diak, ngak a kmal diak a subject er ngak a ng merekong. E ak lmuut el a next el de mei, e ak mo er a budget le sei a uchul a telemall, uchul a ureor er chelechang a kumdasu. Le bo lak a budget e ng mo diak doureor me a mo mad. A di kulekoi er ngii a telkib el kora rrael a renguk er a blechebechel a tekoi er a Olbiil er a Kelulau. Le kmla nguu a, kmle request el omes er sel bill el mla pass er a Senate e mo er a House el tekoi er a PGST, tia el tekoi er a tax. Me a kumes er ngii e ng di tia el tekoi er a budget a kirel mo merek er uchei er a end er chelecha el month. E tia el tekoi er a tax a mo dousbech er ngii er a eru el rak er a ngar medad. Ng uaisei? Ng uaisei a bo lelach me a lak e ng di ng sei kid el taem e kede mo ousbech er ngii. Me ng kora mla mo mechas a renguk er a priority er a Olbiil er a diak el ngerang. A budget a kirel mo merek er a end er a September er chelecha el year. E a lak e ng mechesimer a government. Sei kid a llach. Ng uaisei? E ng mla tuobed er a House. Mla tuobed er a House e ngar er a Senate. Ng di kurrenges er a chairman er a Senate, er a Ways and Means, a Rukebai, ng uaisei. Tia el di mereched el di dersang e kongei er ngii el mo sei le ng diak el ngerang, ng diak a taem. Ng kirel tuobed er tia el blai, ng kirel tuobed er tia el blai er a chelsel a 1 week and 2 weeks, ng di diak a sebechel el mo meoud er a 15 er a September e ng mla mo er a desk er a Surangel, a president. Ng uaisei? Me sel renguk er ngii a sei, tirka ng ua ngar er a priority er tir. Te spend a kmeed el erung, edei el sandei el mesaod er tia el PGST ng bat, ng mo oureor er a mo oureor er a eru el rak el ngar er a medad e choitii a budget me te di orreched el kuk. E diak el bo er ngii a hearing er ngii me kede di delbard e te stamp er ngii el mong. Ka di uaisei, ka uaisei er a uchul me ng uaisei. Politics. Ia. Tia el budget a mo menguiu er ngii, kmal diak a chimo el sens er ngii el mer kid. Tia kmal di ududir me a service er tir. Ka bo menguiu er ngii a ngar er ngii a kora sobekl a pension plan. Ng di bo modengei el uasei te mla sel 10% el mo er a el cut er ngii er a state. A lenguu el oliang, ng di rest er a ika el obis er a government a dirrek el mo dibus a 10%. Ika 1% soam el tekoi. Diak, ngak a kmal simple a osengek er ngii el uasei a president a mo merael el mo er a Merikel el mo edei el sandei. Mo mengedecheduch a UN el mo er a bebil er a beluu. Tia kid a taem el mei e kulengit er kau, president, me mo mengedecheduch er tia el mo menga bebil er aika el ududed el ngar er a investment el mei. Me a diak el make sense er ngak, ng diak a chad er a udoud e diak merael el ua ikemiu, Joel, ng di a lsekum ke ngar er ngii a savings er kau el medechel el kirel a future. E chelecha el taem aika di ngilai er aika el merekong el lluich me a derengel el rak. E kede mo metacherbesul er chelechang. Ng ngar er ngii 300 el milion. Ngera me kede melai er a udoud er a ADB el 60 million, e merekong e meruul er a beches el tax el mong, el kede ngar er a chelebuul el meruul er a beches el tax el mong, e diak de nguu tia el ududed. Me a lechub e de nguu el leverage er ngii, el nguu el teito, obuts er ngii er a ta er a bank er a Merikel, e de nguu a 100 el milion el mei, me a harau a blals er aika el dengki, me tia el ikel a pension me aika el rokui. Me a diak kudengelii tia el uasei, ngak a klechad a mla mo mekngit a bdeluk, di ngak a kmal meketeketang a government el ua ikemiu, er a 1981 el mei, me sel bo kumes e ng mo diak, kmal mo diak, kmal mo mbuik, sel dua se, diak, aike diak de touch le aike savings a, diak ngeleked. Kululuuch er kemiu. Tia el beluu a lemechub er chelecha el sils, le aika, a future a ngeleked a tirka a mei se choitii tia el beluu. Ng kired el kudmeklii chelechang. Chelecha el de ngar er a chelebuul, mo tuobed a chelecha el ududed el me te kudmeklii tia el ngar er chelechang. Mo ngiang. Ia. Ak di kora di omeklatk er kid el rokui el uasei a uchul me ng klou a kora omtodel a bek el bedengel a tekoi er a delengcheklir a rechad er a Belau er chelecha el sils. A di kbeskemiu tia kid el kekedeb el osengek. Se er a lekot el nguu a obis er chelecha el administration, e a kot el loruul er ngii a tirreklii tia el blai. Te tirreklii el mo chelecha te meleketek er ngii. Me tirke el lousbech er tir el mo tengal tia el blai, me lomsa er tir e mekekerei el chad e ng mera. Ng di a last el eai el buil, etiu el buil, e a dengki er kid a kmal mla mo diak el sel. Ng lmuut el ngar er chelecha el mei el 30 el buil. El tela el basent? Ng ngar er a 14 el basent. Ta el mak 3 cents. Lmuut el mo, a lsekum ng mle 30 el cents a kilo, ng mo 41 cents. A mle 32 mo 46. E ng mas, e tir a mlatk el mo tax er kid er a pension plan er kid, e meruul er a tax el mo er bab. Me a pension plan er kid a ngomedang, me a ngerang, me a sel kuk di osengek er ngii a uasei, a rechad er a Belau, se er a tereklii a kabelment el rokir el chad el meleketek er ngii, a kuk merengelakl a ngar er tir er a ngerang. Le klengar er kid a mla mo takai a doltirakl er a cheral a chelechuod er a kasoring, me a cheral a dengki er kid, me a cheral a lmed, a keled, me a rokui el tekoi a di mla mo er bab. Ke diak mobes, e a ududed a kldei el kluk me a delobech er a ta el sikang. Mla mo auana a tengkem, me a usbechel. Me ng diak kudengei el uasei tia el omeleketek el bla desiseb er ngii. Mereched er tia el chimo el beluu el mo ungil. Sebechel el meteketek er a mereched el taem, a dang. A rechad er a Belau el rokui ng ta el bo el kosokos. E a kureng a sebechel kuk diak bo dekosokos. E October 1st, e ng dirkak bo leruul el buil er a locha ngar er a dengki er kau er a, me de lokeuid el basent. A lsekum ng leruul dart el kluk a rolel a dengki er kau, ng mo dart me a derengel. Sel a, tia el beches el ngar er a 21 cents, a ngar er a 14 cents, el mo 34 cents. Mo 34. Se ngar er a, kasi ngar er a okeuid el basent. Dirrek el ngar er a okeuid el basent. Sel a dengki. Me ak uase ngera me ng, ak orrenges er sel lolekoi er ngii a Mister Wilter, uase ngera me a rechad el oungerachel er a budget er tia el Belau. Diak bo ledengchokl el omes a bebil er a ikel kuk sebecheklel a klengar er a rechad er a Belau er chelecha el taem el ki, a di kid a, ng diak mo obes, kid a ultuil er a WIOA, kid a ultuil er a grant, kid a ultuil er a ongtil a udoud er a everywhere. E ng diak a chimo el sens el ngar er sei kid el budget el smaod a bebil er aika kid el uchul a klengar er a rechad er a Belau me a rechad. Me ak di soak el lmuut el di melekoi er a tekingel a Senator Rubai. Kid a kede kmal mla mo slei er a budget er a udoud. Sei a, ng omdasu el uasei a justice, sel bring er ngii a Ngirmang, isei a ollemenel aika el rokui. Lsekum kede ngar er a llemalt, e a rokui el tekoi a di sebechel. Ochur me ng ungil, me a le, ochur a lemelemalt, ochur. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uasei a ochur a diak lomulak, ng di chad el omuchel a sebechel el ouid. E a kumdasu e ng sei kid a uchul me aki meringel el kaititekangel er ngii el tekoi er a udoud me a tekoi er a llemalt. Le ng ngar er ngii a chimo el tekoi el ksiluub er a kekerei el buik el uasei a llemalt a sobecheklau. Diak el sebechem el meruul a llemalt el tekoi e bo lemekngit a klengar er a ngerang. Kom kmal mesulang e sei a Kausisechakl. A ta el sils e aki mo blechoel el kuk mo oltirakl er sel schedule er kemam er a bek el Sunday. Unless e ng ngar er ngii a kuk duubech el klou, kora bkais a beluu el mei er a beluu er a Belau. Me a kumtechei er tirka el teru el rubak, ngak me a Kambes, e kmal mereng a suliu er a temiu el kuk losbed el dmak er chelecha el sils. Te omeklatk er kid er a chimo el kekerei el tekoi el longetmokl er ngii a Palau Media Council. Tirke el teim el remurt el mo governor er a beluu er Oreor a mo er ngii a forum, a question and answer el mo er tir el conduct er ngii a rechad er a Media Council er a 15 el kebesengil a buil. E mo osiik a rolel e ng mo live er a TMC, me a Wave Radio, me a Sengkio TV, me a radio er a, me a TV er a Salvador, me ng a lsekum ng ngar er ngii a kora uldesuem e chad er Oreor, e omdasu el uasei ng kirel mo ker er sel sils, e a ta er tirka el teru el rubak el ngar tiang, er a tia Kambes me a Ngirmang, tia el TMC me a Wave Radio, a sebechem el odureklii a kerim el mo, e te mo dektak e mo sebechir el kudmeklii a ungil el ker me a nger er a delongelir a candidate me a rechad er a news, mo ungil er a rechad er Oreor er a sengkio er a 26 el kebesengil a. Kom kmal mesulang e sel mekekerei el sbedam, e mo tmokl a bedengim sel mesa. O tia sengkio er Oreor er chelecha el buil. 29. Oh, 29. Sulang. Ia, ng mo meruul.